Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye, uyu munsi tugiye kubabwira ibaruwa canke ikete Emery Patrice Lumumba musanzwe muzi hano intahe yo kwikukira muri Kongo canke ubwigenge yandikiye umufasha wiwe imbere yandikiye umufasha wiwe mu gihe yari mu bihe bibi. Emery Patrice Lumumba benshi muramuzi, abatayamuzi nabo n'umugabo yaharaniye intahe yo kwikukira canke ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo canke Democratic Republic of Congo. Ni umwe mu bagabo bakoze cane muri Afrika, bashimirwa cane ku bwitange bagiye barakora muri Afrika mu bihugu vyabo, ndetse bemeye bakanavyigura. Ariko imbere yo kwumviriza iyi nkuru, ndashaka kubwire nimba utagira subscribe uyigiye kugira ngo uzohore ukurikirana ibiganiro vyinshi biryoshe ndetse vyigisha bica kuri iyi chaîne imisi yose. Nimba warayigize nawe nshireko j'aime, partage na commentaire kugira ngo nabisangize n'abandi babimenye. Yamwandikiye ibaruwa ibabaje canke ikete ribabaje ririmwo amajambo menshi. Ndagusabe rero uyumvirize yose kugira ngo ashobore kugira ico agufashije, kuko harimwo amajambo y'inkoramutima cane, ndetse natwe tukaba dukwiye kugenderako. Ikete yamwandikiye ryaravuga ngo: "Mukunzi wanje, ndakwandikiye amajambo ntazi ko azogushikira ryari, nimba nzoba nkiriho umunsi uzoyasoma. Igihe cose namaze ndiko ndaharanira ukwikukira canke ubwigenge bw'igihugu canje, sinigeze nkekeranya ku ntsinzi y'ico twagwaniye jewe n'abagenzi banje. Ico twashaka bwari uburenganzira ku buzima, ukubahwa mu gateka kacu, ukwigenga atari igicuga kuzuye. Ubukoroni bw'Ababirigi n'abo bacuditse bafashijwe vya hafi na kure, vya hafi canke vya kure n'abakozi ba ONU, urwego twari twahaye icizere cacu cose, ntibigeze babiryohererwa. Baraguze bamwe mubo twari dusangiye igihugu, barabafashije mu kuvuga ukuri kutariko no gucafuza ukwikukira kwacu. Mvuge iki kandi? Ndi muzima canke narapfuye, nidegemvya canke n'imbohe, ubuzima bwanje sibwo buhambaye, ahubwo Kongo, igihugu bahinduye agasago baturabiramwo bibereye hanze nk'abashaka kudufasha canke nk'abanezerewe, ariko ndabizi ukwemera kwanje ntikunyeganyega. Ndabizi, ndavyiyumvamwo yuko bitebe bitebuke abanyagihugu banje bazokwigaranzura abansi bo mu gihugu no hanze yaco. Bazovira hasi rimwe biyamirize politike y'abanyamwigendako icinyiza kandi iteye isoni, maze basubirane agateka kabo. Ntituri twenyene, Aziya, Afrika n'ibindi bihugu vyigenga n'ivyiganzuye ku mpande zine z'isi bazoguma iruhande y'amamiliyoni y'abakongomani batazohesha ku rugamba rwo gushikaho ata mukoroni n'abacangiro babo bazoba bakiri ku butaka bwacu. Ku bana banje nsize nibaza ko ntazosubira no kubona, ndashaka kubabwira ko Kongo ari nziza, ibarindiriye nk'uko irindiriye umunyakongo wese ngo yubake Kongo yigenga, kuko ata gaciro, ata bwigenge, ata butungane canke ubutabera, nta gaciro kandi ata kwigenga, nta bantu bidegemvya. Nta miyaga, nta bihuhusi, nta mahohoterwa vyigeze bituma nosaba imbabazi, kuko nohitamwo gupfa mpagaze nta wugunga muvyo nemera no kwishimira isezerano ry'igihugu canje, aho kubaho ndi inganzwa no mu gasuzuguro k'amabwirizwa ngenderwako. Kahise kazokwigishwa, ariko si kahise kigishwa Bruxelles, Washington, Paris canke UN muri ONU, ahubwo kahise k'ibihugu vyiganzuye ubukoroni n'amahano yabwo. Afrika izokwandika kahise kayo, kandi kazoba ari kahise k'ugweze n'iteka n'iteka. Ntundirire mufasha wanje, jewe ndazi yuko igihugu canje kiragwaye cane, kizoshobora kurwanira ubwigenge bwaco n'agateka kaco." Aya n'amajambo akomeye yavuzwe na Emery Patrice Lumumba musanzwe muzi, yaharaniye ubwigenge bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yitanze cane bimwe bikomeye kugira ngo igihugu ca Kongo kironke ubwigenge bwaco. Musanzwe muzi igihugu ca Kongo caronse ubwigenge mu 1960, nawe yishwe 1961, kandi yishwe nabi cane. Aimé Patrice Lumumba ni imwe mu ntwari zo muri Afrika, imwe mu ntwari zo muri Afrika zikomeye, ndetse zibukirwa kuri vyinshi cyane. Ari ku rugero rumwe na ba Kwame Nkrumah, ba Jomo Kenyatta ba Kenya, bagiye barakora ibidasanzwe mu bihugu vyabo. Ngiyi ikete yashoboye kumwandikira, ibaruwa yashoboye kumwandikira amubwira ivy'ubuzima, amubwira vyinshi. Iri kete nimba waryumvirije neza, ushobora kuba wakuyemo ikintu gikomeye, kuko harimo amajambo akomeye ashobora no kugufasha nawe, canke ashobora gufasha na jewe. Ni amajambo ashobora kudufasha twese, amajambo ashobora kudufasha twese, ashobora kugira ico twunguye kugira ngo tumenye neza ubuzima ico ari cyo, kandi amajambo akomeye cyane ku ushobora kuyumviriza akayaha agaciro cyane. Ico ndagusaba rero, ijambo ryoba rikunguye iki, rikwigishijemo ijambo iryahe? Ushobora kuja muri commentaire ukatubwira uko ryumvise y'iri kete yamwandikiye. Ico twashaka tubasabe rero, twashaka tugusabe utagira subscribe igiye canke s'abonner, kugira ngo uzohore ukurikirana ibiganiro vyinshi bica kuri iyi chaîne iminsi yose. Ndetse ndagusaba wowe wabigize ubisangize n'abandi, kuko haca ibiganiro vyinshi vy'amateka y'abantu bakomeye, abo ushobora kuba uzi canke abo ushobora kuba uzi canke abo ushobora kuba utazi, mugo bafise amateka, bafise ico bashobora kwigisha, bafise ico bashobora kungura urungano rwa Afrika rushasha. Emery Patrice Lumumba nimwe mu ntwari itazibagirana ku vyo yakoze. Yakoze vyinshi bikomeye cane bituma izina ryiwe kwibagiranwa rigoranye, bigorana cane ku bwitange bwamuranze.